Un importante ataque a las refinerías rusas a través de drones ucranianos, en las que 3 refinerías de petróleo rusas, la de Samara, la de Ryazan y la de Penza, habrían sido atacadas, como esta, con una enorme explosión. Esta es la de Samara. Una de las estrategias más importantes que se lanzan desde la frontera ucraniana hacia distintos puntos de Rusia es atacar las refinerías que están surtiendo de gasolina, petróleo, diésel, etcétera, hacia los militares, y así hacer más lento los avances de los rusos. Pero este ataque, el de la noche anterior, fue bastante amplio. Todos los detalles en el directo. Aquí le puedes dar link, le puedes dar clic en este que está aquí apareciendo por aquí.